Nyob zoo cov nub noob na khiav na yog phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los coj peb los kawm phas xas ces yom, kawm ntawv Suav. Ok, leej twg ho tsis tau kos subscribe los yog tias kos lub pum tiv tam yom, koj pab mus kos lub pum tiv tam tsis txhob nov qab nyem lub kab dees, thaum twg kuv tso tshiab tshiab koj thiaj li tau pom yom. Ok, peb ho mus saib seb nws ho zoo li cas yom. Hnub no peb los toj rau ntawm npum thib peb yom, npum thib peb yog tij xab khawm, HSK 1 yom. Hnub no peb yuav los kawm txog ntawm cov sentence los yog cov kab paj nyuj, cov txuj txwm nyob rau ntawm npum thib peb no. Txij ceem me me na, npum thib ob qhov tias tsis qhia no nws cov qhua mais ntawm npum thib ob nws tsawg zog me ntsis yom, thiab nws cov sentence los yog cov txuj txwm nyob rau ntawm npum thib ob nws tsawg zog me ntsis ces kuv ho muab qhav tawm ces peb coj los qhia rau npum thib peb toj. Npum thib peb no kiaj kab txog kab xoj tham nyob rau ntawm hoo hias npam koj nyob kev sib nug txog ntawm, koj nyob ntawm hoo hias koj yog ib tug nas khias npam yog koj yog ib tug a cas npam yog ib tug nas hias koj nug a cas npam nug koj cov phooj ywg no yom. Koj xav mas siv, thaum koj nug lawv lub npe ces koj xav mas hais tau hais tias 你叫什麼名字？你叫什麼名字？ Koj lub npe hu li cas? Qhov tod pais yog 我叫蘇杭, qhov no yog thaum yus teb lawv na yom, thaum muaj lawv nug tias 你叫什麼名字, koj lub npe hu li cas? Thaum yus teb lawv ces 我叫蘇杭, kuv lub npe hu tias Xub Ham. Ok, lub npe no yog kuv lub na, hais tias koj xav hloov koj lub rau ces koj cia li hloov kiag koj lub npe rau xwb, ces 我叫 ces hais kiag koj lub npe rau xwb. Ok, 你是老師嗎? Koj puas yog a cas? Koj puas yog ib tug a cas? Koj mus nug, koj pom leej twg koj xom cai koj toob kas nug na. Yog nim koj yus tsis yog pom, tus ntawd nws tsis yog nws xav mas teb tias 我不是，不是老師. Los no yog tias thaum nws koj nim puj no na, tiam sis mas koj nim yog ob tug no nyob ua ke ces tus no nws cov pees xiam khw na, 我不是 xiam ob, 我不是老師，我是學生. Kuv tsis yog a cas, kuv yog ib tug nas khias. No yog ib qho kham tham thiab. Koj, yus pom, koj xom cai koj xav nug lawv puas yog ib tug neeg Suav pom, lawv yog tus neeg Suav los yog tsis yog neeg Suav, koj xav mas nug tau tias 你是中國人嗎？你是中國人嗎? Koj puas yog ib tug neeg Suav? Yog tias lawv nug yus, yus tias yus tsis yog ne, 我不是 ne, no no kuj yam nkaus koj khwb xiam pees xiam xoom na, 我不是中國人，我是老撾人. ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນຄົນຈີນ, ຂ້ອຍແມ່ນຄົນລາວ, kuv tsis yog neeg Suav, kuv yog neeg Nplog. 我不是中國人，我是老撾人. Npum thib peb ces cov sentence no nws muaj npaum li no xwb na yom. Nws muaj 你叫什麼名字 mus rau 我叫蘇杭，你是老師嗎？我不是老師，我是學生。你是中國人嗎？我不是中國人，我是老撾人。 Ces qhov no los toj rau lav ua nyob ko na, grammar, 語法. 是, 是 no yog pes tias ແມ່ນ na, nws tsis pes tias ເປັນ, nws pes tias ແມ່ນ na yom. Pes tias ແມ່ນ nws tib si nws tsis pes li yog phas xas Askiv tias nws tsis muaj qhov tias ຢູ່ lawm, nws ເປັນແມ່ນ, ເປັນ thiab ແມ່ນ xwb, nws tsis pes tias ຢູ່ na. Ib kab paj nyuj twg los yog tias ib kab sentence twg los ib kab txuj txiv twg koj yuav xaab yuav tsum muaj subject, yuav tsum muaj 是, yog koj siv tus 是 no yuav tsum muaj 是 ces koj mam li npuaj rau noun na yom. Nws koj nim koj siv paj nyuj paj tib xej los kab paj nyuj uas nws paj tib xej, lus Hmoob xyov hais cas lauj. Ces los tias 不 no koj tsum muab los tias 不 no coj rau nam nab ntawd los tias 是. 他是我們的老師, nws yog peb tus a cas. 他是我們的老師. Ho ne koj nim peb siv pes kham paj nyuj paj tib xej na yom. 張老師，張老師不是中國人，他是美國人。 張老師 no nws tsis yog ib tug a cas Tsaab no nws tsis yog ib tug neeg Suav, nws yog ib tug neeg Amelikas. Mus rau los tias 嗎 no yom, 嗎, 嗎 no no nws yog siv mus raws kham tham zoo yam WH question na, nws zoo yam qhov what ntawd na yom. Thiab nws tsis yog tias what, tiam sis mas los no nws siv mus rau เพื่อสร้างเป็นประโยคคำถาม na. Nws ลงท้าย ntawm lo tias mas no tsuas ลงท้าย txhua lub sij hawm tsuas ลงท้ายด้วย tus ไม้ถาม no na. 你是学生吗？你是学生吗？Koj puas yog นักเรียน? 李老师是，李老师是你爸爸吗？ อาจารย์หลีแม่นพ่อของเจ้าบ่ tus อาจารย์หลี no na, puas yog koj txiv? Hnub no peb kawm txij li no xwb na yom, peb rov qab los ทวนคืน seb ho zoo li cas na. Nco ntsoov thaum peb mus txog ntawm ib tug neeg peb nug lawv lub npe peb yuav tsum nug hais tias 你叫什么名字? Thaum lawv teb ces 我叫, ces hais koj lub npe rau. 你是老师吗? Koj mus nug seb nws puas yog อาจารย์. 我不是老师，我是学生。 ข้อยบ่แม่นอาจารย์ ข้อยแม่นนักเขียน Kuv tsis yog xib fwb, kuv yog ib tug นักเขียน. 你是中国人吗? Koj puas yog ib tug neeg Suav? Yus tsis yog yus xam maj teb tias 我不是中国人，我是老挝人。 Ces cov grammar nco ntsoov no yom, hais tias ib sentence no nws zoo kiag li phas xas Aas kiv tsis txawv, tsis sib qhaib khw, tiaj tiaj toov toov yam no yom. Subject yuav tsum buaj rau verb mam li buaj rau object yom. Tus subject no ces yog kham tuas taab, object no ces, verb no kham ka mab, noun no ces yog kham pw koj. Ok, yuav tsum muaj 他是我们的老师, ces lo tias 我们的老师 lo tag nrho lo loj loj no ces yog noun tag nrho na. Ho tus 是 no ces yog tus kham ka mab no, tus 他 no ces yog tus subject yom. Yog leej twg kawm kawm phas xas Aas kiv los yog tau khun kiau kam txog phas xas Laus npam lwm xeeb me ntsis ces tej zaum nws saib me me xwb kuj nkag siab ntau na qhov no. 张老师不是中国人 ne, lo tias kham pw tib xej koj tsuas muab lo tias, ib yam lo tias not, is not, tab sis mas lo no ces yog 不是, nws tsis yog tias 是不. 他是美国人 ib yam nkaus no. 吗 no ces yog kham loos thaib yom, kham loos thaib tias npos no yom. 你是学生吗? Koj puas yog นักเรียน? 你是学生吗? 李老师是你爸爸吗? Lo no mas nws yog lo tias 吗 no mas nws tsis muaj xiam na, nws tsis muaj cov xiam, tus phij yeej nws tsis muaj xiam saum, koj tsuas nyeem ib lo lus xiam tham ma da tham ma da tias 吗. Ok, peb kawm txij li no xwb na yom, xiam xiam tab sis zoo siab tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yom. Hnub no kuv kuj los qhia npu thib peb no rau peb kawm li no yom. Ok, cia phaj tau pais ntawm ntej kuv mam li ua npu thib plaub los rau peb saib thiab, rau peb sawv daws kawm sib cog kawm, sawv daws kawm rau qhov tias tam sim no Suav kuj nkag tuaj coob rau hauv peb teb chaws Nplog lawm. Yog yus tsis kawm ntawv Suav no ces tsam hnub yus mus ua hauj lwm li cas los lawv toob kas tias koj puas txawj phas xas Kib ne, koj tsis txawj thaum ntawd nyuaj rau yus thiab yom. Peb sawv daws kuj los sib cog los kawm phas xas Suav na. Rau saum YouTube no tau, faj txhua leej txhua tus กดติดตาม thiab กด subscribe los กดแชร์ rau ntawm kuv tus channel no yom. T khij hauv qab no, HIONG channel. Ntau no xwb yeej tawm kuv lub npe los yom, tawm kuv tus channel los lawm ces nej xav mus กด subscribe tau na. Ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb mam li los sib ntsib dua rau daim tshiab tom ntej no na.